Mattias Vetkin, SM Junior klassi esimese sõidu kindel võit, kuidas sul tunne on? Täitsa hea, rada oli päris hea ja tunne oli ka hea. Kuidas sa enda sõidu kokku võtaksid? Täitsa enam, paar viga tegin, aga jah. Mis need pead olid? Paar krossiviga opsud lasin, jah. Vale käiguga ja... Sa võistlesid eelmisel etapil Lätis ka, kuidas sul seal läks? Täitsa hästi, võitsin mõlemad sõidud ja juhin praegu olen siis liider punktidega. See tänane Kulbilohu rada on sellise künklikuma rajaprofiiliga, kuidas rada sulle meeldib? Väga vägev, see on nagu juba Euroopa rada. Aga üldiselt, kas sa eelistad pigem siis Eesti radasid või välismaa omasid? Välismaa omasid. Miks? Aga mis su kõige lemmikum rada on? Üle kogu maailma või Bulgaaria rada, Pleveni rada. Miks see su lemmik on? See on asfalt hüpped ja see on väga kiire. Mis plaan sul järgmiseks sõiduks on täna? Ära võita ja... Aitäh!